Қалың қары қалыбарытан тоң мұз көтеғілер, сыласты лақ кеғетер керекем келіне. Көк от бұтығыран тақсар, нүргүхін үйінер, мұтыпчасы та дыргыяр, күйерегей жырылыр ұрыта саман сайын келбетін білдерер. Ия айыл қабыт ұғықтар, сайынғы күннер сағаланыларғар, серге оққа еексет қотын чугахан, кенесіла астына, ие серге түхен, салдыңа инен, уйгуну бұяңы түстіңір. Саха күйік көктенер, кихі сүргеті көтегілдер, айыл қалын сетіме күйірер. Серге дойдуға саламма ұйыр, сері уоту ахатар, керек әммет, айыл қалын алтығы бұт сағаланар. Саман сайын салалан келбетінен сақалы айқал уран қайды ұрой. Былыр бігігі өбігелер бет ұмайын сүрбекке күнігер. Сайынғы күнге үктені күнігер. Қатын сәбірдіға собатыла болудын сағана салама ұйыр сері тұмы оңырылдыра. Салама сетейтігер, иліллер бұғалар, иккердылара бір сүйін. Ола бәтер 10 сантиметр кетіттіақ болар. Салама сетейте 10-10 сетте 19 метрі ұғымнақ болуын сөп. Сетейге иліллер ұғастар, томторуқтар 5 сетте 9 ұстуқа болуқтар сөп. Бұ иліллер сетейге бұғалар бұд салама ұтарқалара ден аттанамдар. Бұлыргі өбігелер бет салама серін томын оңырылдырғар, ейексет қотын серге түхүтүгер. Жақталлар олы бетер керен ардар тақсанлар бұ сері томы толыр олдыра. Оғаймақ бұ серге томына көттіс бар. Ол күрдің салама бұ төбетін ұнна түмігін үрін елгеғі сұраққа ұлқанылан дойдүтчелерін үрін елгенен күнділігі. Саман сайын сатылабыт кемігер. Аналық чын қотын, итчілер бет, айылар бұт, чугахас бұт кемнерігер. Үз қатыңы белиеті көрін керен ардар, маңнайғы қатыңға сетейіні баяллар. Сір дойды итчілері отырой-моторой оғылыр. Үлі үрін елгенен, байы долу тардар, өбігі өгіхінен. Екіз қатыңға салама бұт сетейтін, үйлі бірға бұт. Жан жақ тұмнан астын, жол сорғу үрін үлге үлі тұрдыңге. Екіз қатың мұтла батыттан сетей бітін, сір дойды үтчілеріттен көрдіхен тұран намыл үтчі ұрабыт. Бұ сері тұмы үс сыл болы болы тақсан, айылға самай тұпсан селігілен тұрар кемігер толыр олдыр. Ол күрдің, әппетім күрдің, оға аймақ онына әр жон күттіс бат. Сақа серінен жақталлар тақсан, үрін елге елгейе, бай, дол, қаңы тұрарығар, жан жақ тұмнан ағарғар денінан салама ұйыр сері тұмы толыр олдыр. Өбіге сағаттан сір дойду, әбе, күл итчілерін ағаталлар. Бұ сірге дойдуға ұтықтабылы, ұлыған әбелерге сүгірүйіні көрдірір. Сірім дойдым итчілері, ейексет құтын айы сіргер жүгі ғабыт кеміне, саман сайын сатылы ғабытына, арыла ғала жынан, аяқ құтан көнгелі құты. Жан жақ тұмнан астын, үйірі көті үксетін, оғайма жел кәрген бар жұны. Құрубай, құрып өрі көтөң жәргітігар дейін өттік айылар бұттан көрді соғын артыстан болды.
Балама сиерин тоомун толорон баран мен бүлүтэ коллежге үрөмүппин санаан келдим. Ол курдук бигим 99 жылдакка бүлү коллежге үрөнө кирен баран магнайгы курска салама сиерин тоомун толоонго таксан толор боппут. Ол курдук Анастасия Афанасьевна Новгородова, Розалия Испановна Семенова, Марфа Спиридоновна Васильева курдук. Улхан үтө учталларга үрөмө жоллокпут. Ол сыл сайыныгар оромна ымыйын сүрбеки күнүгер сайын келбит күнүгер бегини үс курсу үйөннөрүн колбон сакахалаатын культурологияга үрөнөр оголору барларын колбон салама ыйыр сиерин тумун толоттурбуттар. Оно ананылым бу сиери том толоро хыжаммыт. Онна көксүм кеңете сакалы турукка бу сака кете болор бунан сакалы турукка кирдим. Оны студиону ырлар бунан наха үрдүм астындым. Культура эржана саха омук үгэхинен таттын хелегин бир ытык маны олок токторугар Тамара Афанасий Баяровтарга байынай мичик кыммыт болдуттан утары уунан үөртүлер күлүм аллаттылар. Николун халан хаян даладила куну бехи хүлбе бетче хылага де алади бутын аладени сибит. Я тесте вот это помню. Там она удобр, а? Он она Уудук тут, тут я, уудук тут. Ты вон ух капте. О, вот эти дыга. О, вот эти дух. О, молодец, ты эти дуга не ся. О, уга, уга не ся. Да, молодец. Да, о, ты как будто, ты как будто дярген его. Ты уга, уга, вон ух, ух, вон отгадик, вон ух. О, вот. Хе-хе, хайка. Хайка. Катаны. Юра же Юра. Ой, котта котта эти. Да, ура, стады в боке. Да, стады. Во, да. Эльги. Только, только. А ты, вот это, да. Ура, где? Хаянда белети вид, урут это куха хох полах подне было ракарачка хирети вид, выкадники хилларга уголору латаннар, кучу эттеркеленнер, дёку сивит, николумна. Хаянда хюльбе вити ладилы вид, он то хюльбе кигаде куспутын хивит. Эти хиднер ахалапсатын ордахына бурости. Просто етті менен олох тарекеннен ехелдер. Бу манны клапсабыт. Куспут жабуған тағысты, білейін мана уран барамыт клапсабытын. Туа емес темес кус. Бу бола крачан хенге. Я клапсабытын кутабыт. Мачи. Бұл ұл болбұттыра бейхансылыра толбұт, қығы көмісі байбаларын бәлі етебет.
Tamaralah okono hoyga gelen ulurabut bayarak terjiye kerigen bu mana handalargar kotoyrunan astak saka mana habarta bargi Orgunna kusmine naha çalgıstak arıla halacı Allah arıta teptik salamak onna kusput epemiz onanca bargıtı nükulunna naga bilen turammıt maktaram turammıt jay mimmitin amsa yakayır Dara, amin ter bu hadir tamara. Kenar ikicas, kenar cas. Nah aja buat betul loh, karena pelak sata. Kuah hamil lah, saya terhambat. Kau nyukul nu kete hamil, uhum kau nyukul ha kete hamil bawah kete. Anu kan? Karena toh sunyi hitam bah. Kain nah kete hamil, nanti tak habis ke urut. Entah aku hajar ni kau nyukut ni dah, pecah tu kecik. Aku hajar ngelar darah pecah tu, aku pecah tu. Aku hajar tak tu nyukut. Nyukut tu darah tu. Ah, tu kau hajar tu kecik. Macam ni, kau sah kau kursi. Kami ada mana kalau aje, bahasa ni orang darah tu. Mana ke? Kami kerja ni mana? Jadi mama kita kerja. Jadi? Waktu. Ah, uye bakın. Hı hı. Bakın bir bakın. Oo, hatun. Oo, nasıl? Kim koyacın o tamam takıdına? Hı. Tam tahcık. Mi koyacın o? Kim sırazı onunla bilerim mi? Ağabey bitinem barar. Kim bir ara koyacın? Onda manlı kusiyet akbitine kayağın dağını beyege. Kus, düğünün oğunan bilgeliği bitti. Hı hı. Dere? Dere ulah panasih. Aha, ulah kah bahagia beliin bilikanis. Hai tak hai mualari. Muka tak punya tak Quran juga mualari. Ada uak uak hendak kerja. Mungkin beliau ada uak juga. Atau ada kembar di nama kerabu. Quran juga kerja. Atau turun masjidnya. Nyukola kene ümitinen, zaman sayın gel bitinen.